hasta que hice el toast viral para desayunar. Seguro ya lo has visto y se te ha antojado. Así que acá te va mi receta. Corta el pan en rebanadas y ponlo a tostar con un poquito de aceite de oliva. Luego corta los duraznos en gajos y llévalos a una sartén muy caliente con aceite, un poco de miel y un toque de sal. Y para montar en el pan agrega jamón serrano. Y ahora sí, encima coloca los duraznos sellados, unas hojas frescas de albahaca y rompe una burrata y deja que su cremosidad se mezcle con todo. Pica cebollín finamente y espolvorealo encima. Y para terminar, un poco de salsa macha al gusto. Guárdalo porque es una receta sencilla que te salvará para el desayuno de mañana. En la descripción ya sabes que te dejo las cantidades exactas que utilicé.